Ndabaramutse bakunzi b'Isamizi Black FM kazamana makuru hagije n'izingingo nkuru zikurikira. Ishyirahamwe Parseme risaba leta ko yagabanya uburusho kubidandazwa ivyo bitama exoneration kuko ubwo burusho bwatuma bakuzimbuka kubidandazwa. Nayo mu gihe himirije amatora mu Burundi ishyirahamwe ry'ibikorwa kinyafrika vy'impuwe make barasozereye ibikorwa bari batunganije bigize n'amarushanwa y'umupira w'amaboko kugwaruka rw'abahungu ndetse n'abigeme. Nayo ntumbero y'igihiganwa kukaba kwari kugira ngo ugaruka ntirusamare kandi ngo ntirungabane. Abarundi baho hambere iyo baja gukura nk'ugaruka bw'ubu buriko rurakura ku Burundi babutunze cyane. Robert Bakaze nekaramfasha muhinga bw'ivyuma Viviane Manirambona nijengira ndabashikirize sangwa ikaze. Kuko nayimejeje kubabwira mu ngingo nkuru rero mu gihe imirije amatora mu Burundi ishyirahamwe ry'ibikorwa kinyafrika vy'impuwe make barasozereye ibikorwa bari batunganije bigizwe n'amarushanwa y'umupira w'amaboko kugwaruka rw'abahungu ndetse n'abigeme. Aime Pascal Nduwimana arongoye make hamenyesha ko intumbero y'iryo higanwa ko ari kugira ngo kugwaruka ntirusamare kandi ngo ntiruhungabane kuko nyuma y'amatora ubuzima burabandanya. Tega yompi Aime Pascal Nduwimana arongoye ishyirahamwe make. Rero twashatse yuko ubwa mbere abanyagisagara rwaruka ataco dusamaza ataco duhungabanya. Twifuza yuko tugatera kama imbere yuko no matora aba canke no mu matora canke inyuma yaho ubuzima burabandanya. Amatora si arangiza ubuzima siyo kandi aca butanguza. Amatora aba umusi umwe utarenga ubuzima bukabandanya kandi aya matora saya mbere kandi sina ya nyuma kandi igihugu kirakomeza kandi turakeneye kugwaruka iyi vision ya 2040-2060 ni iwanyu ugwaruka. Iyi ni ya mwebwe niyo mpamvu rero make twabifashe nkama turavuga tuti imyaka 10 rero itandukane niyo twabayemwo kuva twikukira. Niyo mpamvu rero twashimiye abano banyagisagara runo gwaruka ruri hano kwijabe. Iyi migwi iratandukanye hari iva no mu makartier atandukanye. Iyi migwi iri ngaha ntigira idini ntigira intara ntigira ubwoko ntigira umugambwe. Aba n'abarundi ugwaruka guno musi ugwaruka gwejo ugwaruka rwo muri mbona kazoza nshasha. Rero turabashimiye yuko amatora azoba itariki 5 ukwezi kwa gatandatu. Aya dusange turi ku bikorwa vyo kwiteza imbere. Umunyeshuri amenye ko ahamagariwe kwiga, umunyeshuri amenye ko ahamagariwe igikorwa cyo gufatikaye ataco musamaza ngo gitume atwagwa n'ibi canke ibindi. Imigambwe irahera hakazi yindi ariko ubu Burundi bwacu burabandanya. Aime Pascal yongera avuga ko yambana kazoza bashaka kuyijamo bari mu iterambere mu gukora ibikorwa bitandukanye nko kutandaza korora ndetse n'ibindi. Subira mutega yompi Aime Pascal Nduwimana. Vision ya 2040 na 60 tuikeneye kuyijamwo tutujije turi hamwe turi kwiterambere. Twikinire basket tudandaze tworore tubabaganga tubaba engineer tubaba docteur tubaba gwiza tunga tubaba gwiza mwimbu tube abadasanzwe kandi twubaha indongozi twubaha igihugu. Sinorandira rero nagomba nshimwe ejo amashure aratangura. Turashimiye ugwaruka turashimiye abigisha turashimiye rino shirahamwe. Twifuza ko mwese muba abambere kandi turifuza ko kino gisagara kiba akarorero. Warundi baho hambere baje gukukura nk'ugwaruka gubu ruriko rurakura Burundi babutunze cyane. Ivyo rero bivugwa n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba yabivugiye mu ihuriro ry'ugwaruka rusanzwe rufashwe mu mugongo ntishiramwe paeje. Iryo huriro rikaba risanzwe riba buri mwaka rikaba ryabaye kuri wa gatanu hariya Igitega. Akavuga kugwaruka ari inkoni abakera bategerezwa gukomeza kugira ngo bayishimikize. Tega yompi Evariste Ndayishimiye. Twese turabarundi ukiyumvira iyo isheke twagize iyo myaka iyo tutayigira tuba tugeze amajahe. Hagiye je mvuze ni je uko nakuze sishaka kugwaruka rukura kuko twe twakuze hariho imvo ndaraba ibintu twakuriye ukavuga uti iyo twakura nk'uko ugwaruka bw'ubu ruriko rurakura tweho tuba tugeze Uburundi buba butunze cyane. Iyo isheke twagize
sinifuza ko kwama tuyigira jewe nita mwebwe ugwaruka nk'inkoni twebwe abakera dutegerezwa gukomeza kugira tuyishimikize none ngaha je mfise imyaka 65 ntegerezwa kubona yuko inyuma yanje hariho uwo nishimikiza nkumva ko njyamye mvuga ndisinziririye ndaremye hariho abariko barakora ibikorwa ku buryo amabarabara ariho mwebwe ubu sindabita Burundi bwe kuko ni mwebwe ncungiye ko ntakakubesha kuko hariho ugwaruka ruko ruraza rubona ejo ni hehe ntegerezwa kurema ejo mugabo twebwe yongira mfe ntabiriye kuko inyuma yanje hari kinogo kuko nagize sheke y'ubuzima imbere yanje imyaka yandeze ngiramfe none ngiramfe ntabaye umuntu twama muri ivyo urose post ucuvuga uti yo imana yanyukururiye. Abavyeyi bibungenze ngo bahamagarirwa kwama bitaba inshansho kugira bakingira ubuzima bwabo ndetse n'ubw'abana bibungenze. Ivyo rero bivugwa na muganga Marie Vianney Nkunzimana ajejwe gukurikirana abavyeyi bibungenze ku ivuriro rito ryo kwa Ntiba aho benshi bita kuri Ave Marie riri muri quartier Carama mu gisagara ca Bujumbura. Marie Vianney Nkunzimana yongera avuga ko atampamvu nimwe yatuma umuvyeyi yibungenza atitabira inshanco kuko ngo igihugu kibitayeho izo nshanco kizigura amafaranga nabo bakazironswa ku buntu. Tega yompi Marie Vianney Nkunzimana kuri micro ya mugenzanje Frère Bernice Ishaki. Abavyeyi badakunda kwitabira inshanco nuko bomenya ubwa mbere ko igihugu kirabitayeho kuko kirabaronderera izo nshanco igihugu kizigura amafaranga mugabo bakazironka ku buntu bari bakwiye rero kumva yuko ari ku neza yabo gukurikirana urucanco kuko bituma twebwe tubona yuko uwo muvyeyi hari ibintu bishobora gutuma amererwa nabi acibungenze canke yamaze kwibungenga bigatuma dukingira ubuzima bwiwe n'ubw'umwana yibungenze. Dukeneye yuko mu gihugu atabana boza barandura nk'ingwara ya tetanosi bakivuka kandi atanu umuvyeyi yoza arandura nk'ingwara ya tetanosi akivuka. Urumva kaje ku gipimo ntazomenya yuko ategerezwa gukingirwa kandi ntazomenya yuko ategerezwa kuvyarira kwa muganga. Ni vyiza rero ko atwitura kugira ngo tumuhe impanuro zose zikwiriye zo kugira ngo azokwibaruka umwana neza w'amagara meza nawe nyene azoshobore kurera umwana wiwe neza afise amagara meza. Nayo ngo ku bavyeyi baba bafise ibibondo vyo gucandagisha bogerageza kwitabira inshanco zisabwa ku bana ngo kuko inshanco ari ingirakamaro ku magara yabo zibakingira ingwara z'ubwoko butandukanye kandi ku mwana atari umuvyeyi wiwe gusa ahubwo ngo ni n'uw'igihugu. Subira mutege yompi Marie Vianney Nkunzimana. Bogerageza kwitabira izo nshanco basokuru barayamaze ngo umwana n'uw'igihugu nico gituma igihugu kiratanga amafaranga menshi yo kugira izo nshanco ziboneke mugabo kikaziha abo bana ku buntu. Ni vyiza rero ko bazitabira kuko umwana n'uw'igihugu mu Burundi bwose kuko aretse kumucandagisha kumbura agafatwa na ya ngwara yareka kumucandagisha iramuhitanye kumbura hafuye uwobaye umukuru w'igihugu uwobaye umushikiranganje uwobaye umukenguza amateka ni kuvuga hapfuye umuntu wingira akamaro ku gihugu kandi bivuye ku bugaba bw'umuvyeyi. Rero nibitabira izo nshanco ntaco bibatwara nta mafaranga bibasaba guheba uwo mwanya gusa. Abanyamigambwe ngo bariko bayitegurira neza amatora hamwe n'imyiyamamazo ndetse ngo babanye neza n'indi migambwe nayo ikijanye n'uburyo imigambwe ikoresha. Diomede Ninteretse umuhinga mu by'ubutunzi habona ko leta yofasha imigambwe mu kironsa uburyo maze bagashobora gushikira bene gihugu. Iyi nkuru tuyikesha Cynthia Nimubona. Gambwe ngo bariko baritegura neza. Bamwe baserukira ibigambwe twaganiriye bavuga ko bariko baritegura na cyane bategura inderetsi zizobacungerera amatora ndetse no kuraba ibibanza bibereye baziyamamarizamwo naho usanga bagira utubazo bivanye n'uburyo bwo gukoresha amatora. Turiko turayitegurira neza, turiko turategura n'inderetsi bazoducungerera amatora, hama tubaha n'inyigisho tukongera turiko turaraba ibibanza
bibereye bizoberamwo imyiyamamazo kugira ngo tuzobitange mu baserukira amakomine baserukira leta imbere y'amategeko kugira ngo tuzoce tubimenyesha ntihazobe intambamye yo kutuburabuza. Nayo ku kijanye n'umubano mwa bino bihe ngo abanyamigambwe batavuga rumwe n'uri ku butegetsi ngo babanye neza n'uwo mugambwe ndetse n'iyindi muri rusangi bakabona ko haguma umwumvikano kuko twese turi bene Burundi maze hakabaho koroherezanya. Twege uko twobivuga tubanye neza kuko mu mugambwe iwacu urunani rw'igihugu ruharanira demokrasi ko gushika ubu nyene tuvugana nta mugambwe ku butegetsi n'umugambwe urunani rw'igihugu ruharanira demokrasi birashamirana maze tukanasaba yuko bitoshika no mwico kiringo tugiye guhiganwa nabo. Ubwa mbere na mbere message no banza guha abene gihugu muri rusangi nuko twova kuzimo twaje ibuntu tubone neza yuko twese turi bene Burundi. Rero mu bwo butandukane bwacu reka twese igihugu turagisangiye tuze tworoherezanye duhiganwe. Ku kijanye n'uburyo bakoresha Diomed Ninteretse umuhinga mu by'ubutunzi abona ko leta yofasha imigambwe mu kubaronsa uburyo hakabaho itegeko rivyemeza neza irihari rigahinyanyurwa aho rivuga ko leta ishobora hakabaho ko leta itegereza guha imigambwe uburyo kuko usanga idafise naho ikorera. Rero turiko turegereza amatora y'ibihumbi 2025 eka mbere n'ibihumbi 2027 iboneka neza yuko imigambwe ifise uburyo buke iboneka ko itazoshobora gushikira abanywanyi na cyane cyane imigambwe isanzwe ivuga ko iri muri opposition. Leta yateza kwinanata kugira ifashe imigambwe abafise imigambwe bashobore gushikira abene b'igihugu kugira habeho competition. Nta kintu cyumvikana yuko amatora azoba yindi migambwe itagiye ku rubuga mushikire abanywanyi maze habihiganwa twerekanye yuko nk'imigambwe irenga 42 ugiye kuraba usanga na siège social ari 30% ifise ayikorera ugasanga iyi nifise ayikorera. Mwamenya ko umukuru w'igihugu cy'u Burundi azokugurura icese ibikorwa byo kwiyamamaza igenekerezo rya 9 Rusama bigatangura ku 13 Rusama bikazorangira igenekerezo rya 2 Ruheshi uno mwaka maze amatora akazotangura ku igenekerezo rya 5 Uruheshi akazorangira igenekerezo rya 25 Myandagaro 2025 nk'uko umugwi ujeje gutunganya amatora seni uvyerekana. Ndamushimire Cynthia nimubona nyuma y'akaruko gato turatubandanya n'amakuru twabateguriye. Black FM, the #1 hit radio station in Bujumbura. Amasezerano yatewe ku mukono mu 2023 hagati y'igihugu cy'u Burundi n'igihugu cy'u Bubiligi ko kirangamisi cy'ibikorwa bizorangurwa ngo hakaba hagiye kuzoshirwa mu ngiro n'igihugu cy'u Bubiligi. Ayo masezerano hakaba arayo gufasha mu gisata c'indero, igisata c'uburimyi, mu ntwaro eka ndetse no mu gisata c'amagara y'abantu. Ivyo rero bivugwa na Rosine Girene Gatoni umuvugizi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Nayo icegera cy'umushikiranganje wa mbere w'ubwami bw'Ububiligi akaba yarashimiye umukuru w'igihugu cy'u Burundi kuba yarabaye umubivyi w'amahoro mu gihugu. Tegayomi Rosine Girene Gatoni. Umubonano bagiraniye na nyicubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi yagarutse ku ntumbero y'ugo rugendo aho ubwa mbere yarafise intumbero yo gutsimbataza imigenderanire hagati y'ubwami bw'Ububiligi bari igihugu cacu ciza cy'u Burundi. Imigenderanire yagiye atosekara muri kahise na cane cane yuko muzi ko mu 2015 iyo migenderanire yari yarahagaze akaba yaraje rero azanye ubutumwa aje no kugaragaza icifuzo c'umwami w'Ububiligi guko ico gihugu cobandanya n'igihugu cy'u Burundi ku rugendo rw'ubucuti ku rugendo rw'ubugenzi ku rugendo gushigikirana bakibagira ko kahise katagiye kamera neza. Rero ni muri yo ntumbero yuko yaciye agaruka no ku masezerano yo gushigikirana asanzwe ari hagati y'ubwami n'Ububiligi be n'igihugu cy'u Burundi. Amasezerano yatewe ku mukono mu 2023 isanzwe yerekana ikiremisi c'ibikorwa bizorangurwa bisata bitandukanye gisata c'uburimyi, gisata c'amagara y'abantu, gisata c'indero, gisata c'intwari bereye. Eka mbere yaciye ashikiriza nyine mukuru cy'u Burundi cifuzo c'ico gihugu co gusimbataza imigenderanire n'igihugu cy'u Burundi no mu gisata co kwivuna
kwivuna abansi aho kizoza kiracigisha intwazagabo z'abarundi mu ishuri ry'ubwami ry'ububirigi. Icegera c'umushikiranganje wa mbere akaba ari nawe umushikiranganje w'imigenderanire yarafise kandi intumbero hegira kabiri kuganira ku mwitwarariko ico gihugu gisanzwe gifise kuvyerekeye amahoro n'umutekano mu karere k'ubuseruko na cane cane mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Muri iyo ntumbero yakeje cane ubwa mbere umukuru w'igihugu c'u Burundi kuko ari umubivyi w'amahoro ku ruhara ntangere ariko arakora kugira ngo amahoro asasagare kugira ngo asahirize ico gihugu kibanyi kugarukana amahoro n'umutekano na cane cane amukeza kuko ingabo z'u Burundi ziriyo gufasha ico gihugu biciye mu mumvikano no mu masezerano azwi n'ico gihugu. Ivyo rero bikaba vyerekana yuko igihugu c'u Burundi mu vyo gikora cose gikorera mu muco no mu mumvikano eka kibiba amahoro. Ishirahamwe Parseme risaba leta ko yagabanya uburusho ku bidandazwa ivyo bita exoneration kuko ngo ubwo burusho bwotuma haba kuzimbuka kw'ibidandazwa kandi ngo hari abantu benshi usanga bikika mukiza batari bagenewe ubwo burusho. Ivyo rero bishikirizwa na Faustin Ndikumana harongoye ishirahamwe rihamagarira abarundi guhindura ingendo Parseme. Tega yompi Faustin Ndikumana. Mwishirahamwe Parseme turatera kamo leta kubijanye n'uburusho buhabwa mu bijanye no gutoza amakori exoneration kuko uravye nko mu nteguro janye n'amafaranga itukoresha ya 2023 ibyari byateguwe uburusho bwari bwateguwe bwangana n'imiliyaridi 135 ngukaraba zatanzwe nyene zirenga imiliyaridi 200 hafi miliyaridi 220 ni ukuvuga yuko zarenze ibirenga inshuro 167 kwijana. Aho rero ntuba washizemo za bwabusha butaba kubera ibijanye n'imigenderanire y'igihugu n'ibitakombye na convention de Vienne. Ni ukuvuga yuko ubwo burusho ari zo exoneration burenze imiliyaridi 100 amafaranga menshi cyane rero birasubiza inyuma ubutunzi bw'igihugu birasubiza inyuma amafaranga ya leta atozwa bigatuma amakori aja ku ruhande rumwe na cyane cyane ku bantu bamwe bikora utaho ugasanga barayimije n'amakori menshi cyo bita secteur structuré tutagiye yuko usanga makori yandi atozwa amataxa aratozwa nk'amaxize cyo bita maxize canke ayo ibidanzo biva hanze biza kongereza ubuzima bugoye kubera ico bituma ibiciro biduka. Twavuye ko izo donation ziza gutuma ayo makora zaratozwa handi yongera canka ayo mataxi aza kuremera abandi barundi usanga bafise n'amikoro make. Nico gituma rero mwishage Parseme twasaba leta bwa mbere yuko bishobotse kwashira ko cyo bita suspension ihagarikwa ry'agateganyo cy'uburusho bumwe nyene butabugaragara impamvu hanyuma hagaca haba itohozwa riraba abantu cyangwa n'abantu ubwo burusho kubiya byaciye amategeko bakarabashira ko barikitse mukiza kuko byaragaragaye mu misi yahera ko abantu bikigabukiza muri ubwo burusho bifatiye ku gihagararo bafise canke iki ugasanga birono mu bitunzi b'igihugu. Hanyuma rero hakaba nico bita etude d'impact ni kigwa kiza kiraraba mbega ubwo burusho butanzwe igihugu kihungukira ikizo investissement ziza zingana gute twico bita privari mu gifaransa d'investissement muravye taux d'investissement mu Burundi gashora abanayo magazine yatanze hakaba ikintu bita kuraba yuko babifise akamaro uravye ubuzi butangwa canke ukaraba ingene mwimbu uyongira muri rusange. Ica gatatu no kuraba amategeko abigenga ko byaragaraye ko ari amategeko menshi asanzaye amategeko yoshobora kushita akaja hamwe hakaba itegeko rimwe rizwi kandi rikurikirana. Ubugira kane hakagabanywa inzego zitandukanye zisanga zitanga ibyo by'uburusho kuko usanga ari nyinshi ugasanga bigiye guhura rero ugasanga umwe wese yoshobora kuba yabikoze kwiwe. Hanyuma bakaraba n'abafise kimita pouvoir discrétionnaire no kuvuga ba bantu usanga batanga uburusho atawe babajije ugasanga byarashye ugasanga nk'ubushikiranganje uravuga ngo tuvyihweje ngo turasha gutanga ugasanga ntiyabikumbure biciye ku mategeko kujya aba yanditse. Iyo bayita pouvoir discrétionnaire yo gutanga uburusho uravye ko bikenewe canke bidakenewe.
cyane no kugura izindi nzira hanyuma hakazara kaba raporo cyo bita icegeranyo ku mwaka kirabwo busho bwatanzwe n'ababuronse na impact n'icyo bishobora kuba byazanye umuntu bakaraba yuko babijanye n'akamaro kabisa ku butunzi bw'igihugu kuko uburusho bwinshi yo butanzwe babaye nka fraude legalize mu bisanzwe uburusho butanzwe bukaza buratangwa bumwe naho wabuciye mu mategeko igihe biba bitari kubirazana ingaruka y'igihugu cumengo ni nka fraude biciye mu mategeko bwabo bitatereza gutangwa. Amakuru twabateguriye tuyarangirize muyavugwa mu gisata c'inkino inkino muri Primus League zarabandanije imigwi yagiye ikina umugwi wa Academy Deira ukaba waratsinze kwa ya Revision 2026 nayo ikaba yaranganije akaba ari ku munsi wa gatandatu nayo ku munsi wejo w'Imana umugwi w'igipolisi Rukinzo ukaba waratsinze Kanza United nawo ukanganya ikandetse na Vitaro nayo nyene ikaba yaratsinze eka rero umugwi Aigle Noire ukaba ari wo watahukanye igikombe ca Primus League no ku mugabane wa Buraya rero umugwi wa FC Barcelone niwo watahukanye igikombe citiriwe umwami harico Copa del Rey mwiganwa ryo mu Bwongereza Premier League naho umugwi wa Liverpool ukaba ari wo watahukanye igikombe Apollinaire Nduwimana. Ganwa gicicaro rikuru Primus League Burundi ryariko ryabandanya ku ndwi ya 28 aho imigwi yose yashoboye gutana mu mutwe kuva ku munsi wa gatandatu gushika ku munsi wa Mungu. Umugwi wa Mososho gusanzwe uvuka mu Rutana watsinzwe n'umugwi wa Academy Deira ibitsindo 3-1 mu gihe umugwi wa Burundi Sport Dynamic watsinze ibitsindo 4-2 by'umugwi wa RR Bama Speed. Umugwi wa Vision 2026 washoboye kunganya ubusa ku bundi n'umugwi wa Aigle Noire wo mu ntara ya Makamba aho umugwi wa Musongati usanzwe uvuka mu ntara ya Gitega watsinze ibitsindo 2-0 umugwi wa Bumamuru. Ku munsi w'Imana inkino zarabandanije aho umugwi userukira igipolisi cy'u Burundi wa Rukinzo shoboye gutsinda ibitsindo 3-2 umugwi wa Ngozi City ndetse n'umugwi wa Interstar shobora gutsinda ibitsindo 4-3 umugwi wa Kayanza United umugwi wa Misaje